Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох, биэрии талба талааннаахтары түмэр, холонон көрүөн баҕалаахтары ыҥырар, биэриибит үлэтэ саҕаланар. Мин бу Мичик студияҕа кэлэн олоробун. Мин аттыбар Даяна Герасимова олорор. Кини бу устуудьуйа айар устуудьуйа буллаҕа дии. Салайааччыта, төрүттээччитэ олус интэриэһинэй дьарыктаахтар эбит. Бүгүн бу Сахабыт сиригэр бу үөскүүр туус Тууһу туһанан хайдах гынан бу дьиэҕэ туһаныахха сөбүн туһунан кэпсиэҕэ, ону таһынан биһиги саҥа дьыл чугаһаабытынан чүмэчи оҥорон көрүөхпүт. Үтүө күнүнэн, Даяна. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ, дьоҕус үчүгэй баҕайы студиялаах эбиккит. Нус бараан, хайдах эрэ киһи манна киирдэ даҕаны айар эйгэҕэ киирэн хаалыах курдук. Аха, дьэ, хайдах саҕалаабыккытый? Эһиги бэйэҕит бу Мичик диэн ааккытын хантан толкуйдаабыккытый? Туох төрүөт буолбутай? Эһиэхэ кэпсээн саҕалаа. Бастаан хайдах этэ, бастаан хобби курдук этэ. Хоббиттан ийэм юбилейыгар игин туох оҥорбутум. Чүмүчү оҥорбутум тохторго, хайырга, ыалдьыттарга приз оҥорорго. Онно буоллаҕына эдьиийим, двоюродной эдьиийим хайаабыта. Оҥороҕун да хатаан диэбитэ. Ону племянницаҕар мастер-класс оҥоруу диэн хайаабыта. Аны биир күн кинилэргэ кэлбитим. Ол оҕону кытары оҥорон көрбүппүт. Бэйэм сөбүлээбитим аҕай. Ол бирэм бэйэм оскуола үлэлиир этим. Аха. Онно хайдах эрэ ыннык иэйиим киирбитэ диэххэ. Оны киниэхэ хоруйбутум давай мастер-класс ыытар буолабыт тэккиэн ин диэбитим. Чэ давай хайыахха диэн буолбута. Онно ынырык түргэнник туох фокус группа курдук хомуйбута. Кини подругалар үксүн онно миэннэрэ. Кэлбиппит студия снимайдаабыппыт. Онно ыыппыппыт бастакы тохпутур. Гипс оҥорбуппут онно чүмэчи оҥорбуппут сэ. Ол санаатахха наһаа күлүүлээх. Билигин уже опыттаахпыт игин буоллаҕа дии. Ол бириэмэҕэ наһаа күлүүлээх оҥорбут этибит. Ону уже новиска бутум страницей создавать хаябытым. Тоҕотой, ватсабынан игин уже дьоннор тоххотой. Подругаларым, табаарыстарым, коллегаларым мин кэлэллэр этэ. Бээ, ону оҥорбутум, хаябытым. Онно кыра-кыралаан ярмаркаларга кытар буолбутум. Бэйэбит оҥороммут, хаяммыт, игин Онно кыра-кыралаан үлэлии-үлэлии, оннук ярмаркалары кыттар этим. Онно бэйэм чугас дьоннорбор буоллаҕа мастер-класс ыытар этим. Ол дьоннор иһин биир маннык сарафанный радионан диэххэ сөптө, онно билэннэр кэлэннэр игин иһин билсэр буолбуппут. Ааппыт диэн бастаан атын ааттаах этим, английскайдыы курдук. Ону сөбүлээбэтэҕим, онно аҕаттан ыйыппытым туох диэн уларытыахха хэбий диэн ааппытын. Ону кинин туох Айта диэ ийэм аата Айта диэн Айтал дии короче оннук курдук хайаабыта онно ээ оннук баҕарбаппын диэбитим. Ол кэнниттэн Мичик болта Мичилина диэн аттаах. Аха ол кини аатынан диэххэ хэп онно Мичик диэн буолбута. Бастакы оҕом курдук ой бастакы оҕом курдук онно туох этэй наһаа таптыым курдук оҕобун. Ол иһин Мичик диэн буолбута. Оннук хаалбыта. Оччотугар эһиги манна сүрүннээн араас хайысханан дьарыктанар буоллаххыт дии, мастер-класс биэрэҕит, бэйэҕит. Ханнык күннэргэ ордук О, биһиэнэ барыта в основном индивидуальный мастер-класстар. Дьоннор кэлэллэр, онно буоллаҕына хуруттараллар. Аха, хуруттараллар, онно били биирдии, иккилии, үстүү, төртүү хастыы баай киһи кэлиэн сөп. Тоҕо диэтэххинэ, тоҕо ну, групповой, конечно, үчүгэй, эрээри били дьоннор бэйэлэрэ кэлэн сынньаналлар курдук, игин бэйэлэрин эрэ компашкатын кытары кэлэн хайыыларын мастер-класстыылара ордороллор. Биһи оннукка бэйэбит хайыыбыт, стимис гынабыт, уонна туох мастер-класстара баар диэн биһиэхэ чүмэчи, вот арома саше игин оҥорорго эмиэ баар, гипсынан хайыыбыт, живопись, художницалар игин ыыталлар, бэйэлэрэ үөрэхтээх кыргыттар. Это в основном, конечно, чүмэчи хаамый тохпут. Бу хаҥа дьыллааҥҥы тохтору Бэлэмниһи дьаҕаппалаайы. Хаҥа дьыл чугаһаата, бэлэххэ оҥороргутугар, бэлэххэ биэрэллэригэр бу дьон кэлэн хаамай тугу талар эбитий чэ, эһэ хайысхаҕытыттан. Биһиэхэ хаамыт чүмэчи, дьиэни ыраастыр чүмэчилээхпит сэ. Ойуур диэн ааттаах, ол туохтаах сиэллээх уонна кытыаннаах. Онно икки воз көрүҥэ бар. Арый сахалыы соҕус буоллаҕа Бу бэйэбит айылҕабыт матырыйааллартан, холобура бу Кэмпэндээйи туоһуттан маннык үчүгэй баҕайы бомбочки диэн бири ванналанарга айын оҥорор эбиккит Аа, онтукпутун все хайыылыкпыт, наһаа таһаара диппит. А так соль для ванны оҥоробут. Ванна хайыырга айын потом тоҕо диэтэххэ Кэмпэндээйи туһун элбэх минераллаах еген. Онно билигин это озерная соль буоллаҕа диэн. Онно ныртык иммунитет үрдэр иммунитетка үчүгэй, еген отеки снимает и так далее. Онно буоллахыттан биэрэбит арома масла, витаминниибит, еген специально буккуйан хайахпыт, һэ, оҥоруохпут. Онон дьоннор сөбүлүүллэр. Онно ити тох Ити Саха сиригэр биллэр дибиһиэхэ. Кэмпэндээйи туһа игин диэн. Ну, в будущем моя мечта. Баҕа санаам диэн хаһан эбит типа Россия индиэкки тахсыахха хэпэтэ. Тоҕо диэтэххинэ били көрдөххүнэ иһин биир били муора туһайан тыаланар бытта. Лаванный. Онно дьоннор эмиэ Саха сиригэр эрэ буолбатах курдук Россия бириэмэтэ бартын бэйэлэрин курдук эмиэ баҕарабын диэххэ. Холобура иһи анаан-минээн бу Кэмпэндээйиттэн баран ылаҕат дуу эбэтэр бэлэми иһиги атлаһаннаҕат Тоҕо этэй бастаан быйыл тоққа этэй ыһыахха бара сылдьыбытым. Бэйэ хунтаартан сылдьабын. Дьоннорум хунтаардар. Бэйэм онтон төрүттээхпин эмиэ. Хунтаардарга привет. Атын оскуоланы үндиэрэммэтэҕэ билигин баҕар билбэттэрэ буолан миигин. А так онно тоҕо этэй Бара сылдьыбыппыт, онно Кэмпэндээйи бараммыт хас даҕаны киилэ тус ылбыппыттан, 100 киилэ курдук. Онно бэйэм бассыанна барбытым, онно айаннаан кэлбиппит манна аҕалан. Оттон иһин онтукпут бүттэҕэ диэн, иһин атыылаһабыт, онно оҥоробут. Диэбит курдук. Дьон хамаҕатык ылар. Ылар аха. Интириэһиргиир. Интириэһиргиир, бүлүүр, хайыыр, эгин. Уже тоҕо это били подругалардаахпын, атын куоракка олороллор. Кинилэргэ ыытабын Ростов на Дону, Питерга индин курдук Все потом эһигини дьаарбаҥкаҕа көрбүтүм. Холобура бу бэйэҕит хамаҕатык, үчүгэй баайдык бу маннык атын компанияны кытта холбоһоҥҥут дии. Холбоһук манна мыыла бу оҥорбуттар эбит кыргыттар көрүҥ эрэ. Аха, үчүгэй баҕай бу саха сирин били мастарыттан мас сытын тиэрдэр курдук. Бу гипераллергеннай мыыла Анна Афанасьевна диэн учуонай баар. Кини булла туох оҥорор экстракт эти бэс мас тугунан хатырыгынан оҥорор һэ. Онно кытары бу суйардарга кэлбитим, онно хайаабыппыт. Это бу бирге оҥорбуппут һэ. Ол иһин буоллаҕына бэс мас туга буолла бэйэтэ туох ну, природный антиоксидант, имеет омолаживающий эффект курдук. Это кыракый бэйэтин естественный тохота. Сыта. Аха, айылҕа сыта, мас сыта. Аха, ну куп кыракый это. Наһаалахан бодах имир. Сөп, буланы биһи кэпсии-кэпсиибит дьоҥҥо дьиэлэригэр бэйэлэрэ оҥоруохтарын сөптөөх мастер-класс көрдөрүөххэ дии. Так. Бу биһи э бу баар дии маны оҥоруохтаахпыт да аха бастаан маны оҥоруохпут сөп бу буоллаҕына туох этэй бүлүүттэн тулкулааныттан туох аҕам туох аҕалбыта кедровый стланник диэн короче кедровый орешки һэ биһиэхэ үүнэр эбит онон була биһиги андык рома сашен чүмэчи курдук оҥорбуппут һэ бу хороҕон хайаатыбыт маны буллаҕына форматы ылан бараммын силикон отливайдаабыппыт уонна маннык каракый туохтара хайаабыппыт оҥорбуппут сэ билигин бэйэн кынан көрөҕүн маны молды Молдатын бу тугун форматын диэн буолар буллаҕа бэйэҕит оҥороҕут кутан оҥорор буллаххыт кутан оҥоробут наһаа үчүгэй төрөппүттэриҥ иин чугас дьонуҥ олох өйүүллэр аҕай эбит дии бу аҕаҥ эриэхэ кытта аҕалбыт да хайын аҕалбыт өссө өткүөх этилэр онно өр өр күүтэн баран хаҥа дьылга как раз харыйаҕа ыйыахха хэптин тукуйдаахпыт так бу видеоҕа көстөр маннык курдук эһиги чүмэчи буолан тахсар, ону остуолга да ууруоххутун сөп, дии. Бэлэх да быһыытынан биэриэххитин сөп. Үчүгэй баҕайы сыттаах. Саха экспоцентрга барбыт бэйэбит маҕаһыыннаахпыт онно. Төрдүс тэскэ. Төрдүс тэскэ да. Онтон киирэ тиийэ. Онно тиийэҥҥит көрөөрүҥ бу Даяналаах үлэлэрин. Бу маны иҥнэ ылабыт. Маннык туох диэн буолар бу? Бу фитиль хлопковай. Фитиль. Чүмэчигэ аналлаах. Онно иҥнэҕэ анньан бараммыт маннык Ортотугар да ортотугар анньыахтаахпыт. Итинник любой туохха кынахха бу холобур биһи бэйэбит оҥордохпут дии тугу молду форматын хэп эһиги буоллаҕына туох кынаххытын хэп туох диэххэ хэбин любой кондитерскай маҕаһыыҥҥа хобби кэннэригэр игин араас туохтар бааллар биир формалар онно буоллаҕына онно атыланар да бу любойдар атыланаллар ону хайыахха хэп ылан кынахха хэп Сөп. Чэ, бу аҕыйаҕы оҥорон көрүөххэ дии. Аһаа, бороҕолоон көрүөххэ. Бэйэ кэлэн көрөҕүн. Ой, аха. Чэрэ. Сыны кыраты кэннээбитим. Биһиэхэ манна весы надо. Барытын бииргэ хайыр курдук. Бу холобура маннык чугаһатан көрдөрүөххэ. Бу маннык кухняҕа аналлаах ыйааһын наада. Бартын суот расчет буолар. Дьэрэ. Онтон тугун абытай? Бу буоллаҕа да туох диэн буолар. Воскоплавпыт сөп. Бу иһигэр уула. Ой, ой, ой. Бу ону туохтаах восклаахпыт. Мин специально воск бэйэтэ маҕан өҥнөөх. Это ол специальный формовой воск. Именно маннык илиигэ эйин хайаабатын курдук. Мин тыынан көрдөххүнэ ууллубат илиигэ хайдах даҕаны. Ол иһин таҥаһай марайдаабат буолар. Аха. Атаҕын? Аннан кутаҕын. Бу итии да? Кылаас аһа. Төһө буолуохтааҕый холобура граммынан? Туох уопсай, допустим, чабачча буоллун дии. Хыта үчүгэй буоларын курдук, туох этэй, 10 грамм эбиллиэхтээх. 10 грамм этого аромата һэ. Эбилээбит кын тыллын? Бу бар дии. Бу быһылаах этэ. Ага, хорошо. Туох эбит бу туре ыраас үчүгэй Ага, бу туох лазурное побережье диэн На ылаҕын, онно 4 грамм кутаҕын. Холобур, төрдүн куттубут биһиги, эбии төрдү кутабыт. Оччоҕун ыһытар ыһыдьар Түөрт. Ровно түөрт буолла. Отой туох ювелир. Бу буоллаҕына термощуп чем буолар, һэ? Куйаҕын улуйан киирэн. Чөдүк куйаҕын. Холобура мин дьиэбэр маннык тугу мин хуох булаан. Итини буолла кондитерскай маҕаһыыҥҥа хакастык. Э, ылыаххытын һэп. Везде атыланар. Торт. Торт киэнигэр аха. Малларын атылыр маҕаһыын. Аха, туохха хай аналах. Бу маны бу хомуок буолан таҕыста дии бу. Это те уже хойон баахаҥырдыы. Кынабыт, һэ? Чэ, биири кынаккайы хотя бы. Не кылан баран. Түргэн баадык хойор эбит дии. Аха, бу буола формовой диһин. Өссө ууллара түһүөххэ наада быһылаах. Отон чугас барбат буоллар ди. Давай маттын кынаккаччаҕына, һэ? Хыта да хоох буоллун. А так ыттаахпытын потом хайыахпыт эфир кэнниттэн хитирэн оруохпут, һэ? Билигин буллаана дьоҥҥо көрдөрөбүт. Биһиги хайдах Маннык кытан кутан кэбиһэҕит, үчүгэйдик буккуйаҕыт. Оччоҕуна бу маннык эриэхэбит формада быһыыта таһаата тахсан кэлиэхтээх чүмэчи курдук. Дии? Аха. Өссө тугу оҥороҕутуй бу чүмэчиттэн, аромасашеттан ураты? Гипсовай изделиелар оҥоробут, сашелар оҥоро, спрей оҥоробут текстильнэй, һэ? Ити таҥаска, мебельга, штораҕа игин ыһыл ыстараҕыт билин көрдөрөҕүн. Хыта төһөр Төт бэйэн кэтэһэр таҥаскар төт час курдук. Аха, так били тоҕо Скапка дьыбааҥҥа игин хайаатахпытына, бұдан 12 туох сутка да сылдьан хэп. Биһи ону бэйэбит эмиэ оҥоробут. Ну там состава туох били у расу, короче, туох это специальный компонент и арома масла. Он арома масла у нас премиальный, били туохтан туохтан хакастыыбыт. Аха. Хаама үчүгэйдэр по миру. Оди хытай үчүгэй баай бу манныктар. Бу холобу мандарин хыта бар. Бу хаҥа тохторбут, хаҥа дьыллааҥҥа тохторбут. Мандарин хыта, харыйа хыта бар, уонна пряничный домик хыта бар. Оччотугар бу хас биирдии хайысхаҕыт бииртэн биир бэйэтэ тахсан истэҕэ дибит да. Аан бастаан өтө кэпсээбитиҥ дии, били чүмэчи оҥорбутум, онтон һыйа баайы тахсан испитэ, дьүөгэлэрим холбоспуттара диигин дии. Билигин буонна бу ким баҕалаах кэлэн бу студиятыгар дьарыктаныан сөп буоллаа дии. Мастер-класс Аха. Аха, мастер-класс кэлэллэр, бир как развлечение курдук, онно дьоннор хынньаналлар, дуоһайаллар игин. Аха. Төрөөбүт күннэригэр иин кэлэллэрэ буолуо да? Аха, төрөөбүт күҥҥэ кэлэллэр. Хасын бэһэм төрөөбүт күнүм иһин бэһэм манныылыахтаахпын. Ойуун буоллаҕына, допустим, девичник, бэҕэһээ эми төрөөбүт күн буолбута. Холобур, мастер-класс тахпыт диэн төрөөбүт күннээх кии дьоннор кэлэллэр, хайыылар годовщиналарын, свиданиеҕа игин кэлэллэр. Маннык мастер-класстаахпыт свиданка, тоҕо свечки ассоциации друг другом диэн оннук ширма турар, онно бэйэ-бэйэлэрин көрбөттөр, онно чүмэчи оҥороллор. Оннук ыттарынан. Көрөөччүлэрбит биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон түгэнинэн туһанаҥҥыт аллараа көстөр нүөмэргэ Дайаанаҕа бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриҥ. Баҕар ким эрэ маннык дьоҕус устуудьуйа арыйыан баҕарара буолуо, онно хардыылары билиэн баҕарара буолуо. Дьэ саамай оттон бу кыдьык маннык дьоҕус устуудьуйаны арыйар, бэйэ дьыалатын арыйар төһө ыараханый? Эппиэтинэстээх. Урут били бюджетка үлэлииртэххинэ иһин үлэлиигин онно бараҕын диэбит курдук. Ана манна наар үлэлии-үлэлии сылдьыаххын наада. А так бэйэтэ бэйэтэ тутулуктаах. Бэйэн творческай буоллаххына иһин биир хаҕалаатаххына уже андык механизм курдук бандык бара-бара турар. Олин хатанан иһэр. Главное туох этэй? Ну, дисциплина. Больше. И наһаа ыарахан диэбиппин. Үчүгэй баҕайы. Хин бир били дьоннор кэлэннэр поддержкалыыллар игин. Аһаана кыбыстыбакка игин бардын хайан истэххинэ хайыгын хатанан иһэр. Билин даан кыбыстабын, конечно, хорох элбэх проект проектордаахпыт эбитигэр. Ону хитери эмиэ хайыахпытын баара хитэриэхпитин наада. Хантан иэйии ылаҕыный бу холобура хин биир маннык айар үлэ буллаҕа дии. Бэйэҥ хантан иэйии ылаҕыный? Ото тохпутуттан буолу. Саха итэҕэлиттэн игин. Оннук курдук туох барытын илии хайыһатыбыт. Оннук хайдах кыратык патриот курдук. Ону вдохновляйся гынабыт игин. Холобур барытын буоллаҕына хаамы популярный быт юрдин чүмэчиде. Туох. Сиэллээх кытыаннаах игин, оны более современный латка игин. Ага, көрдөрүөххэ эрэ чүмэчибитин. Бу турар да? Атын да ти. Хардыскаға көрдөрүөххүн да. Сөп. А так, конечно, били тох рыногы ин көрөр бүт хайдах буоларын сөбүлээбиппитин игин диэн курдук. Ардыгар да как бы тох по наитию эмиэ барар. Ардыгар эми хорох продуктар оҥоробут, атыыбытыгар оны көрөбүт. Дьон интиэһиргиир туһуох диэн игин. Хоох буоллаҕына хайан кэбиһэппит. Оҕо диэтэххэ производство биһиэхэ манна буоллаҕа диэн. Баҕардахпытына олоробут, баҕардахпытына оһох диэн курдук. Ча билигин туспутугар хайыбыт да? Аха, туспутун оҥорон көрүөххэ. Бу син биир уратылаах буоллаҕа дии. Муора тууһа уонна бу Кэмпэрдээйи күөлгэ хайыыр туус оҥоһуллар туус буоллаҕа дии бэйэтэ. Ону составы дигин холобура ырытан көрбүккүт да? Ырытан көр, аха, ырытан көрбүтүм. Туох диэн Кэмпэрдээйи тууһугар буоллаҕына минерал муора тууһун кытары почти биир тохтара составтара аха ну бир биһи айҕабыт киэнэ диэн ну кэмпэндэ киһин хайыбыт ордорбут холобур били бастаан хайыахпытар атыылыахпытар дири биһи бэйэбит хайан көрөбүт туттан көрөбүт ха онту оҥоробут холобур бир бу полный пачка барбыт 500 грамм диэхэ ванна куттахха идин кырдырдаг даяр Хатанан көрбүккүт да тоққа кэмпэндээйигэ мин кыраһы дьаһын чыгыты ынырык тустах ти холобур Тына хашия конечно Аны бэйэтэ эмтиир игин туоҕата ыныртык үчүгэй өтүк хайыр уонна клиеннарбыт иин кэпсииллэр буоллаҕа дии тохтен сөбүлээбиттэр аҕай хаста да атыылаһар дьоннор бааллар увлажняйдыыр хайыр диэн сөбүлүүллэр. Чэ оҥорон көрбүт биччээккэ кэтэбит. Эбэһээт бэрчээккэ кэтэбит. А так бу манна туоҕата бу манна оҥорбоппут туһу бэйэтин. Бэйэм дьиэлэр биир хоспун курдук лаборатория курдук оҥорбутум. Тоҕо диэтэххинэ били стерильнай буолуохтаах аа. Бу манна более тох ну, как мастер-класс курдук гынаппыт. Ону иһин бартын учуоттуур эбиккин дии. Аха, ну спиртынан хайыбыт курдук э. Да, маны ылаҕын. Бастаан сразу бартын кутан биэрэҕин. Төһөнү кутабыный? Бартын кутан кэбис. Э, бартын да? Аха. Бу 500 граммнаах токка хайыр, биһи токпут маннык фляга курдук кэйин оҥоробут сэ. Бу кыратык туох это кыракый туус сэ. Эрээри тохто биһи улахан оҕус крупнайдар туттабыт. Аны билигин буолла переправа хабылаах Аны көрдүк илдьэбит. Билигин. Ол хас бастаан төһө элбэх тууһу аҕалбыккытый? Ол хас даҕаны почти багажнигым аҥаара барыта туус этэ. Атылаан бүтэрдиҥ. Эрдэ бүппүтэ сразу бүппүтэ почти. Ону мантан ылала хайыыбыт. Так, ханнык хатыталааҕыный? Любой тылы. Билигин манна биир грамм кутуоххун наада һэ? Кутаҕын? Апполо. Апполо да? Ага. Так буолар эмиэ һэ? Так, ылаҕын билигин онно Бу сыттары, араас бу эбиликтэри эһи хантан ылаҕытый? Хакастыыбыт аһаа. Арыы иҥ буоллаа дии. Аха, это арома масла, онно хiji хаамы үчүгэйдэр туттаһатыбыт, мастер-класстарга ньондуктары туттабыт. Дьэ, хыта иин үчүгэй буоларын курдук, ха. Так, бу витамин кутабыт, витамин Е. Аха, он является тохтеххаби природным антиоксидантом диэн курдук, хайаабатын курдук, айбатын курдук диэн кутаҕын аха. Тэһини кутаҕын? Эмиэ биир курдук. Ча. Бу буоллаҕына эмульгатор, бу арома масловый буоллаҕына били ууну кытары соприкасайся гыннаҕына расщепляйся буоларын курдук. Оннук гынан баран кутан кэбиһэр. Бартын да? Чуть-чуть кутан. Тук. Онно чак для красоты можно вот так добавить шиммер. Бастаан ылаҕын, но буду буккуйа, идигинэн прям буккуйан кэбис. Маны бартын да? Ага. Киэҥ оҕус Иһиккэ наада атака. Тубион тазик турар улахан. Онтукпуттун били хайакка наада. Мыльная основаҕа мыылаҕа хайаан деген дезинфицируйдуогун, хайыгын, испииртинэн барытын хотоҕун, ол кэнниттэн эрэ оҥороҕун. Оттаҕын хабыылаах, маскалаах иин буолуохтааххын. Буккуйаҕын. Онно биир шиммер эбиэхпитин сөп маннык. Это быток для красоты. Араас өҥнөөххө сөп. Холобур, миэхэ манна чугастык кыратык оранжевый хайдах өппүөх гыннахха аҥа жыл ыйынньа Оны үчүгэй бааты буккуйан биэрэбит. Бу краска да? Ага, это туох это специальная краска. Это косметическая. Отут туустан өсө тугу оҥоруохха сөбүй? Туустан туох бомбочки для ванны оҥоруохха. Биһи хоторон оҥоруохтаахпыт, ону били туспутун күүтэ сылдьабыт диэн. Ону били онно туус эбиллэр бомбочкаҕа. Тоҕо диэтэххинэ билендик наһаан үһэ тахсан хаалбатын курдук. Ону буоллаҕына бу ныски неделяҕа игин таһаарыахпытын баҕарабыт. Таһаҥа дьыллааҥҥа оннук туох харыйа игин уруһуйун курдук. Именно кэмпэндээйэ тустаах баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ ол туох баар. Кырдьык били оҕолор даҕаны мастер-класс кэллэхтэринэ билэллэр буоллаҕа дии. Оо, бу сахабыт сиригэр кырдьык маннык туус баар эбит деген диэн элбэҕи билэллэр, көрөллөр буоллаҕа дии. Вот аныскы неделятын эмиэ оннук мастер-класс ыытыахпыт оҕолорго, гинник бомбочка оҥорорго, ыйырга. А так манныгы оҥорооччу туох били детский курстарга оҕолорго туох каникул каникул бириэмэтигэр игин хайааччыбыт араас эйгэни ааһаллар биэс күн быһа. Кин буккуйдун быһалаах. Бу аҥаарынан буолла дии. Буоллун да. Ахсайан биэрэхпит. Ыраатынан биэриэххэ. Биһиэхэ маны постоянно творческий беспорядок. Ыһыллан тоҕуллан диэн да. Ыһыллан тоҕуллан. Сэмндик гыннабыт. Тобаны иһиткэйин кутан кэбиһэбит онно. Кыра-кыралаан. Бэҕэт маннык кыныаххытын сөп. Холобур, били тохторго хобби игин маҕаһыыннарыгар, тохторго тэби холобур көрөөччүлэргэ, хобби маҕаһыыннарыгар били тохтор туһаланар. Өссө ол эбэкки турар эбит. Ити кинини эбиэххэ сөп. Эбиэххэ сөп аха. Киһи тугу баҕар эбэринэн эбэр. Эдьиийим Киристээххэ олорор, онда кини биэрбитэ. Аны Чэ, маннык кутуохпут. Арый кэнниттэн. Аха, бу маннык буолан тахсар эбит. Бэйэҕит өссө төгүл этиэххэ, манна туох-туох баары? Манна кэмпэндээйи тууһа бар, это любой тууһулаххытын һэп, моро тууһун игин. Арома масло бар, отдушка диэххэ хэбэбитэр хэп, эмульгатор специальный, который хайыр Твин 80 ааттаах витамин Е, онно бүттэ. Онно краска биэххитинэ пищевою или специально косметическая. Онтон биллэн турар туус дьиэни ыраастыырга, дьон хаҥатыттан ыраастанарга диэн наһаа туһалыыр дии. Ол иһин бэйэҕит суунаргытыгар бу бааннаҕытыгар иһин кутан ыраастаныаххытын сөп. Ону таһынан оҕолорго бу холобура иммунитет үрдэ. Иммунитет кытын үрдэтиэххитин сөп. Тоопсайынан туох бары өттүнэн барыта туһалаах буолар. Онтон Таянасы инникитин бэйэҥ туох былааннаахыный? Ота хайын мичиги хайыннарарга манна уже тоҕотай хитери тоққа тахсыахпын баҕарабын Россия инникке ага ну саха сирин хайырга билинэр курдук амааһын эрэ ботах диэбит курдук холобу даже кэппэндээ туһа бар тус бар диэн Холобура айылҕа материала даҕаны айылҕа туга баайы-дуола Сахабыт сирин киэнэ элбэх буллаҕа дии. Ону туһанаҥҥын дии бэйэҥ туоххар үлэҕэр. Холобура ылан көрүөххэ ити оттор даҕаны буоллун дии Саха сирин. Саха сирин ото олус туһалаах, эмтээх диэн ааттыыллар. Ону барытын үчүгэй баайдык үөрэтэн көрөн туттуоҥ буллаа дии. Онтон мастер-класстары өссө ханатыахха ханнык күннэргэ буоларый? Күнэ Күн аайы буолуон Аха, сөп. уонтан уоҥҥа диэри. Аха, эрдэ кэлэҕит, онно хайыыгыт. Запистанаҕыт. Бириэмэни бириитэбит, онно биһи иһитини көрсөбүт, онно хайыыбыт. Мастер-класс ыытабыт. Ломоносов уулусса аатынан уулусса төрдүн икки, Дроп один. дроп биир нүөмэрдээх дьиэҕэ бу уон биирис хоско кэллэххитинэ эһиини Даяна үөрэ-көтө көрсүөҕэ, эһиэхэ туһалаах мастер-класстары биэриэҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бэйэҕит талааҥҥытын сайыннарыҥ, Уонна Дандайаанаҕа кэлэн мастер-класска сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Сөп. Салгыы оттон өссө элбэҕи кэпсиэҕиҥ, көрдөрүөҕүҥ буллаа дии. Сарсыҥҥы биэриибитигэр эмиэ мастер-класстаах буолуохпут. Дайаана онно тугу оҥорон көрдөрөҕүнүй? Чүмэчи оҥоруохпут. Чүмэчи. Холобура, бу киһи бэйэтин дьиэтигэр эмиэ оҥоруон сөп буоллаҕа дии. Оҥоруон сөп, аха. Туохтаан улахан кистэлэҥ иин Ох, түргэн туох этэй. Икки көстүрүүлэ наада, бостар наадалар весы туох термощуп онно бүттэр принцип. Онтон дьиэҕитигэр оннук ыһан-тоҕон оҥоруоххутун баҕарбат буоллаххытына устуудьуйаҕа кэлиэххитин сөп диэн дии. Онтон Даяна холобура чоҕуна бу маннык дьарыктанар уонна эбэтэр холобура бу үлэҕэ дии. Хайатын талыаҥ этэй? Холобура айар үлэни дуу ордук эбэтэр бу күннээҕи били маннык сүүрбэ түөрт даҕаны сэттэ чаас Айар үлэни биэс күн Нэдиэлэҕэ. Айар үлэни маннык билигин бэйэбин астынабын маннык дьарыктанарбар. Холобур, үөрэхпин бүтэрэн бараммын оскуола Идэҕинэн тугуй? Психолог, социальный педагог. Социальный педагогтаабытым алта сыл быһа. Онно хөбүдүр адым оскуола үлэтин. Билигин даҕаны хэбэ сутабыт игин диэбит курдук. Онно эрээри туох этэй, манна сылдьар эмиэ ордук курдук. Бир оннук урок ыытаҕын, дьоннору кытары кэпсэтэҕин, игин эппиэтинэн кыратык аҕай хоҕус оҕолору кытары үлэлээбэккин диэбит курдук. А так манныкка эмиэ үчүгэй баҕайы дьоннор вдохновляйдыыр диэххэ сөптө. Оннук хайырка үөрдэ көрдөрөргө Хаскытай холобура студияҕа А то приходящий а үлэһиттэрдэн курдук да. А то биһи как бы команданна курдук үлэлиибит сэр. Ну, где-то порядка уончикабыт курдук кэлэллэр, ыыталлар, бараллар игин. Иллин кэмнэригэр кэлэллэр. Аха, иллин кэлэллэр кэлэллэр. Онна оҥоробут били бээлэрэ эгин тугар айахтарын хэп игин. Бээлэрэ оннук хайыыллар. Эксперименныыллар, хайыыллар, ойын хорох тохтор улахан аҥаары кинер кеннere такуйдаабыттара эгин. Ошо тут командная работа холобур. Ону барытын баҕарбыттарын барытын оҥорон иһэллэр. Даяна ийэхэ махтал буоллун. Көрөөччүлэрбит биһини кытта бииргэ буолгулар махтал көрсүөххэ диэри.